Hello, brother and sister. Welcome back to my channel, Mr. Lee 123, a channel helping you to get healthy, wealthy, and happy. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana menghilangkan tenggorokan gatal, leher kaku, dan suka berdengkur saat tidur. Check it out. Tenggorokan gatal memang sangat mengganggu. Maka dari itu, lakukan terapi ini secara berulang dan cobalah untuk mengonsumsi. Dan berkumurlah dengan air putih beserta perasan jeruk lemon. Lalu, bagaimana dengan terapi fisiknya? Ayo kita simak. Untuk menghilangkan tenggorokan gatal, Anda hanya perlu memijat dengan kuat, menekan dengan kuat jari tengah Anda secara berulang, baik jari tengah yang ada di tangan kiri dan kanan Anda. Minimal 1 menit hingga 3 menit. Seperti itu. Untuk leher kaku dan suka berdengkur saat tidur, Anda tekan di lingkaran jempol ini dengan kuat. Saat Anda melakukan terapi ini, ya secara langsung efeknya akan Anda bisa rasakan. Namun, jika memang tenggorokan gatal Anda membandel, begitu juga dengan leher kaku dan berdengkur saat tidur Anda masih ada, maka sebaiknya Anda lakukan terapi ini 8 jam sekali untuk hasil yang maksimal. Tips berikutnya untuk tenggorokan gatal, hindari makan makanan yang berminyak dan minuman harus dengan suhu netral, tidak panas dan tidak dingin. Pedas juga tuh, ya, hindari sementara. Cobalah untuk berenang seminggu sekali untuk relaksasi otot Anda. Pastikan juga bantal yang Anda gunakan empuk dan nyaman. Untuk membantu menghilangkan leher kaku Anda, sebaiknya untuk sementara waktu hindari makanan-makanan yang berlemak, berminyak, dan bersantan. Dan atur posisi tidur Anda terutama pada leher. Saran saya, sebaiknya posisi tidur Anda miring ke kanan atau terlentang. Apakah Anda mengalami situasi seperti ini? Bagaimanakah solusinya? Apakah seperti ini? Separah inikah yang terjadi? Kasihan sekali, bukan? Kasihani diri Anda dan orang-orang di sekitar Anda. Menghidupkan kembali kebiasaan berolahraga setiap pagi di bawah jam 9 dengan gerakan sederhana, lari di tempat kaki jinjit, serta istirahat yang cukup bisa sangat membantu menghilangkan kebiasaan berdengkur saat tidur. Selalu ingat juga 5 hal yang mendukung kesehatan Anda: olahraga yang rutin, konsumsi makan minuman yang baik jenis, jumlah, dan jadwalnya, istirahat yang cukup, berpikiran positif, selalu melihat sisi baik dari setiap masalah, dan perhatikan riwayat keturunan dari bapak ibu Anda. Jika bapak ibu Anda memiliki penyakit degeneratif, maka itu menjadi sebuah warning tersendiri untuk diri Anda. So, keep on living smart. Mr. Lee 123, a channel helping you to get healthy, wealthy, and happy. Thank you. Bye-bye. Supported by Nanopropolis Latifah Kiss from sedekahberkah.com. Komunitas Indonesia sehat, sukses, bahagia.